Baba wetu wa mbinguni, Mungu wa hekima yote, ninakuja mbele zako nikiwa mnyenyekevu, nikiomba mwanga wako katika kila hatua ya maisha yangu. Ninakiri kwamba bila wewe siwezi chochote, bila wewe siwezi kuona kwa uwazi, bila wewe siwezi kuchagua vyema, bila wewe siwezi kuelewa njia iliyo sahihi. Bwana, nipe hekima ya mbinguni, hekima isiyotegemea akili ya kibinadamu, bali inayotoka kwa Roho Mtakatifu. Nisaidie kutambua kile kilicho kizuri na kile kilicho bora. Nifundishe kusubiri wakati wako, na uniepushe na maamuzi ya haraka yanayoletwa na hofu na mashaka. Andika neno lako moyoni mwangu, na liniongoze kama taa ya miguu yangu katika kila uamuzi, mdogo au mkubwa. Nisaidie kutafuta mapenzi yako kwanza. Ondoa kila usumbufu wa mawazo, zima sauti zote zinazopingana na sauti yako, na uniongoze kwa sauti yako ya utulivu. Bwana, fungua milango unayoleta baraka na mafanikio, na funga ile isiyo sehemu ya mpango wako. Nifunze kutii hata ninapokosa kuelewa kikamilifu. Katika jina la Yesu Kristo, natangaza kuwa nitafanya maamuzi ya hekima yatakayotukuza jina lako na kunileta karibu zaidi na kusudi la maisha yangu kwako. Asante kwa kunipatia hekima, amani na uthibitisho wa rohoni. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amina.